Udah maghrib. Sendok apa? Disuruh ngerasain dulu biar nyaman. Gimana gaduh nanti kalau dilihatin kayak gini? Terus diukur sama cewek semua, ini mau dikasih Ah, mana? Apaan? Nih, Buka puasa, guys. Buka puasa ya. Jadinya di ini dulu atuh. Ini tuh pamit. Susah. Dia mau nyobain nggak, Dek? Udah nggak mau deh itu deh. Tadi minta jeruk. Dia udah nggak mau. Guys, temenin aku masak-masak yuk. Bete banget nih. Semua cucian piring udah beres dicuci. Ini lagi di tempat persiapan kali ya. Kapan ya? Enggak, Dah, Udah. Oh, jatuh. Benar. Jatuh.